ta bosumano sumi phunukano nahar tokrang si tokrang batak sum phunuk nani bino ojon tini ani logine kaisa ri wadar khaimani tini sokpainai bo mani sungtonai bo thanani ang tabuno phungni mangrok sambaye ri tangnani hini khotong gana sekeri khotong gana gana wi tongo khotong gana pai thangkha ang nani ri ang bahike ri saka mugile ang nokno phununai narani bidino soyasak paithak nai tongdi tebun rani jeta phana video kotal nai tanara hego subscribe khairi dite like share comment sabdi tebun rani video kotal besukango nai manani bagai ang tebo besukango nang bagai video tu phai tongo te ambo besikang rogo tebo agogoi manani unthong te norok ani subscribe khayo korok noro ani video rok nugui tongkha hingke te subscribe khairi de je subscribe khaijakya hingke tebo ang besikango agogoi thangmanani unthong te noro ano jotono support khlai di tebo ang kaham ke thangui manani unthong hinui ayam papi sungtam kalakya mai sung sikhanan khaja ayam go sikhana phalaga nah tingko hingke tam tokha kalte na kalte sai ko yang jota bang khatam ton kya moi sungni jota ara papi bode ke thega papi Tabo gijawa samukhani hune phalaga mani songa jaga wasu talai hiya takwa yang hingke na yang hingke dukan songa jaga tabu talai hari hingke ke lutai khamai ye mai na nasu talai ar prathan dang tong thang talai ka takwa aya sunang disuna ko nasu aya wi gijawa samukha talai tong gijawa samukhani mun phaja bor phai batai ban daja ha sona putan dia tong su hamai tong bai thang tong mana seta borok phaibe hingke thangsinai baksa phaya ko baksa hingke mairok sai tong ya phukni asuk sekang sobai jaka thajingone gijani phaioi samrok tang haibei rokobui tongo satong tongmani marung sa asukar lengui tongkha tei thanda nangna musungui tongkha current sikere satong tongmani hingke di borok hingke tamjani satong tongpai sai miyai muyung phaio ang nokno phunukna hampano phunukgoi se mania oro rogo phunuk mangkha phunukma ang nokno chini ongo tesi team rogo bui tongmulama borok tebo satong tongjakana haino markhe satong tongmani marung suka chwng tabuk nana sanai thanani naitolaio ayo dukan phaisingo thaijuk mukhi jana musungmani marungoi tongkha thaijugo moisong so di borok thaijuk mukhi jalai ene hinui thaijuk mukhi le jana hino thaijuk jekere thaijuk jana musung joko bukugo phaijuk khaini toko khaino ayam kundi kekar gitu selangya nah karen mukuri karen bol si lemsi oh satong rogo se karen keru ro ong hingke bahai kele konya tongsena hong tungya tongsena hong asu satong ani ri musungmani thasthaya ko wa jora siku tini ko tag jagya tini gija samuk tongo hanai mono hono ro gane mugili tini ani logine kaisa ri wadar khaimani tini sokpainai bo mani sungtonai bo thanani himari somoi keri khabon bage ang nokno tini phunung nai tongdi bo bahai jani rekha ang to saimalia ang adino nogo bo koroi apse ang bo saimi ata hingke apse bo ani hingke kurti kaisa ri sohai pana ang nahaliya mo ang sajagani bagai tamjani haikisa obo tin bini sabage ang nokno phunungnai norani bidino soya sak ang bakrungui tongdi ang nokno phunungnai nongnai tongdi chwng tabuk hingke narasoni raba bagono phailajak asugui tongnai narasoni thoi tongo mani thangjak borok to chair bo tunai borok sukulni chwng hingke raba bagan tola o haino thanda khe asukjak hariyango montu hingke yang lagi sanjana hari yang narasona pur nok bai morona hari tamjani ngi tongma khe o montu yang hari semona senta
다이소는 하리 라바 바가는 양 바이정 하리 고정 거라고 나 다이소는 타조로 와 타조 무슨 말라 저도 너 엄마요 하리라 하리 못해 방문은 뭐 사이 안 마미숑 버럭 발석하게 그냥 끝에 안 넣고 탕나는 힘을 완축했던 거 이게 안 버럭 똑같은 게 너는 거안 푸르게 빠이냐 뭐 하자는 거 이렇게 안 살마야 땀자니 뭐 이렇게 버럭 기살려와는 뭐 사주는 것도 나랑 몰라게 바들 하디로 보나네 나고 여보는 bag을 보는나 양 너는 tini sini yang go wati wanai no kha somani marungi tong kha judangi tong kha tini hingke wati sini phaji tong na barota phaji tong apurun si tim ro kang ho khabaya kapur na bar phaman ki phaji mono bolok tan suiti sa koi dirba kha lengmani marungi tong kham sa ki leng su ka pora haingo pepsi phai to ka tabo hingke 사리니 마이로도 손은 낭리야 마 소무 여러 성이 깔랑카 이게 따봉게 뜨럭 신도 관계 너 깜빡이야 볼로고티 세바게 너로 파르바게 리로 돌바게 삼바이자 시다보 따봉 너 이거 서바게 성 마미 손노니 나이케 마미 성 팔면도 버럭 발럭 작게 성 따봉 스나요 뭐 한게도 pen mo hingketo kongkalnise yang hingketo kamselei ta bosumana sumi phunukana nahar tokrang batak sum phunukana nani bino ajane yatak saimanai tan hani tokrang bating ta khada sunaila batak sumnai yang sumjak ojon kharap sana ya hingke nana phaijak sinago beranya bagana ha kwaise dong am thing chata